Kandi na response ezahabwa. Omuhwezi wa Kariisharisho wa gavumenti Dokita Patricia Okiria Ochan arikubuganaho abatuura omu kiganiiro ekibaire aha mbuga nkuru za tauni kanso ya Kahungye arabwire abeebembezi abarikutunga akakumu kuba nibakozesa kubi sente za gavumenti. Classroom blocks at Nyaka at Nkarara Nkarakara Ha aba aba abatarashashwirwe by Mister Ochen Sam Tony. Mbwenu oriho ahu orikubaasa kutugarukamu eki n'oha? Omu ba tekiniko n'oha owaabaire ari supervisor w'eishomero? Kao noobaasa kutuyambaho ahari eki okakigarukamu? Zimwe aha nshonga ezihaibweyo harimu okukozesa abakozi aha ishomero rya Nkarakara Primary batarikushashurwa, okugura ebintu bya purogyekiti za Dokita Deep aha muhendo y'ahaiguru, okushabwa sente kutunga sente za PDM hamwe n'ebindi. Of all the issues you have brought to our attention and we have taken action points and we are going to ensure that we follow up with the action officers within the district to ensure that we get remedies for some of those complaints. Puroguraamu ya Dokita Deep ku yaijire yaakora omu byaro bitari bimwe na bimwe ekombeka eishomero rya Nkarakara Primary School kandi kontrakita owaabaire akwatsire kontrakiti y'okwombeka eishomero, eishomero rikombekwa ryahwa kwonka yaagyenda atashashwire atashashwire miriyoni itaano. Omu rukiiko orwetabirwemu abakozi ba gavumenti, abanyabutegyeki nabo abarikutunga akakomu babaasize kuba nibashoboorora zimwe aha nshonga ezi. Aha nshonga egyo ba interveninga bashanga esente ezashoroziibwe tiziragira akawunti ya gavumenti hakaba hatariho minati ya kanso. So regime enkuru eya gavumenti enkuru omu bwire bw'obururu 2016 waaba ori omu karuuru niho haabaireho ebyo politician na some civil servants kugira ngu bakore ki bafune esente maybe okuzita omu buruuru ngu abantu bafurireho ebizimbe bateekeho lockups. Aba nibagira ngu okutsya abantu obuheereza burungi n'ekintu kikuru. Of the day we would like the community to be able to benefit from these projects because we are here to monitor service delivery. Gashakwa Anthony Atwine.